Daithar Police Station ka parlo Lakhsmijuri Sarthi rong paramikar Borsing Terang akulat kopi ko son penani kiramtang aruni phainer kebaningwe por phai kre simalom mi chopidet Pir the kereng dunja phan moni datum dojoy jisi kapre ka sai choklem lo Gari motor kevek penchenglo kulat kachubi pensi methanga hemtunalom kenangji anta jepador ilo Penang anabang phuatum akemang kapepleng japhan kabor I unahut akisung kachetong nangatum topik lason thotsi kedamtang aruni phai nerkep ajo por phai kre simalom borsing terang akulat mi chopidet lo lapen kana hok the dumlo alang libang sokulat ki bi pana jok osomar lo kapacharli lapen rong isia phan setami isia ke joy do ilo seta akulat me ke chopidet pana jok rong isita aning oiru yason sidolo Bangso jo karbiang long ke thegi dinga tum lapen sarkar kacharia tumpen akerap ke longja phanta kachuningri padopon Nilimen borsing terang lapen nilikido satherang phar arom lapen togi kopuson kupibian pene bangso nili dukan me chodelo lasi nali tufan sarkar hin pen akerap kecuhang si nali tufan chuning rilo kasi lasong bong labang so dukan ben sinili kute purial ke solai lahai kitine ke bang ni anta nili dak pen si bom lo kasi tobi kopi ko bosol penene ni choder lo lasi nani tum sarkar ahin pen na kerai phansi nili chuning rilo bonta ithialam karbiatum kulat kibia phai do ikpiklo Seta insurance company long kulat amen pen tangka kabirti dun kabidet penajok kulat le michodet seta tangka kelong ji puki ning thia thai avipin lapen insurance company pen tangka kelong dun aphai jong pik hangjang dola mara pen arjison rong phar karbiang long lai